Järgnevalt vaatame redigeerimises jällegi heliga seotud töövahendit, milleks on voice narration. Seda töövahendit saab kasutada selleks, et kui ma soovin olemasolevat heliriba üle rääkida. Kõige klassikalisemad näited on see, et ma olen jällegi näiteks diktsiooniga mööda pannud, olen muul viisil midagi valesti välja öelnud, siis ma saan seda parandada. Nii et lõikamine siin lihtsalt ei aitaks, sest lõikamisega ma võtan selle tüki välja, aga ma kaotan selle fraasi siis või lause. Ja selle jaoks on siis töövahend voice narration. Voice narration kasutamise jaoks ma kõigepealt valin välja jällegi ala, millist ala ma tahan üle rääkida, parandada. Selleks võib olla ka pikem videolõik. Antud juhul on minul siin näiteks valitud suvaliselt üks cirka 5-sekundiline lõik. No üldjuhul me valime selle koha muidugi välja, et suurendame seda ajatelge siin ja otsime selle kehva koha välja nii-öelda. Kui see on välja otsitud, siis seejärel ma saan juba klikida nupul Start Recording. Mõistagi eelnevalt olles kontrollinud, et mikrofon töötab, et see heli, mida ma lindistan, salvestatakse. Audio Setup Wizard, Recording Source on microphone kindlasti, Audio Format, need samad seadmed, mida ka Camtasia Studio lindistuse juures sai juba käsitletud. Nii et kui need on paigas, selle jätan ka vaikimisi tasemele, ehk siis on mikrofoni valjus, siis ma näen muidugi ka seda siin juba, et kui ma räägin, siis minu mikrofon püüab nüüd heli kinni. Ja seejärel on valida, kas automaatselt lõpetatakse see lindistus, kui saab otsa see minu poolt valitud lõik. Näiteks, kui ma olen valesti arvestanud, tegelikkuses see lause, mida ma välja ütlen, on pikem, see lindistus lõpetatakse antud juhul ja minu lause jääb poolikuks. Et seda vältida, siis ma võin klikkida nupul Auto Extend Last Video Frame, mis siis pikendab seda minu poolt tehtud valikut vajadusel. Antud juhul ma seda ei tee. Lisaks sellele siis, kuhu see minu poolt üle lindistus lisatakse, audio 2 rajale, nii et mul on võimalus kolme erineva audio raja vahel valida. Nüüd kuna siin valikus on juba mingi heli taust, mida ma kuulen, siis ka praegu ma klikin nupul play. Ka efektsed töövahendid, mis võimaldavad mul pausi peale, siis ma ei taha seda, et mikrofon püüaks selle vana heli tausta ka kinni, sest ma kasutan praegusel hetkel ka arvuti kõlareid. Ja? Nii minu poolt räägitav heli, kui ka siis arvuti kõlaritest tulev heli lindistatakse. Et seda vältida, siis ma panen siin mute speakers during recording. Seejärel juba saan klikkida nupul Start Recording. Klik nupul, proov, proovime, proovime. Ja automaatselt lõpeb see, kui see jõuab siia lõppu. Seejärel lisatakse ette mul dialog Save Narration As. Salvestatakse see alati WAV failina. Valin asukoha, annan sellele nimetuse, panen lihtsalt proov, save. Seejärel see fail lisatakse automaatselt ka siia siis audio 2 rajale, sellepärast, et siin oli valitud audio 2. Nüüd ma saan kuulata seda, et lähen iirega nüüd vahetud enne seda lõiku. Siin ka efekts, neid on selles mõttes. Nii et antud juhul oli kuulda siis minu uus helitaust, aga oli kuulda ka vana helitaust. Ja vana helitausta ma saan muidugi siis kustutada või välja lõigata, kasutades selleks juba eelnevalt käsitletud töövahendeid. Voice narration on abiks just sellistel lühematel parandustel, on see siis üks sõna või fraas, et ei ole mõtet hakata tervet videot uuesti üles võtma, kui me oleme kogemata teinud mingi olulise apsaka, et selleks me saame seda heli lõigu kaupa parandada. Ja kui oleme sellega lõpetanud, siis ma võin jälle valida juba järgmise töövahendi või lähen siis siia klipp pinni peale tagasi, kus ma siis näen ka minu üles võetud audio paranduste sektsiooni.